di mana link reaction ini adalah satu proses yang berlaku di antara kita punya cytosol dan kita punya mitokondria. Okey, so di mana mitokondria dan cytosol ini ada mempunyai dua proses yang berbeza. Okey, proses yang berlaku di cytosol, semua orang tahu, dia adalah glycolysis. Dan proses yang berlaku di mitokondria adalah Krebs cycle. Di mana kita kena ingat mitokondria kita ini berbentuk okey, dia double membrane bound organelle. Okey, so kita ambil bulat. Kat dalam dia tu akan ada lekuk-lekuk-lekuk. Okey, so ini kita panggil sebagai outer membrane ataupun saya tulis OM, dan yang ini adalah inner membrane yang saya panggil sebagai IM. Dan ini adalah intermembrane space ataupun IMS. Okey, so kalau siapa tak ingat, saya tulis kat sini IM inner membrane serta inner mem, OM iaitu outer membrane, dan IMS intermembrane space. Okey, so di mana kita punya inner membrane ini dengan outer membrane ini dia mempunyai permeability yang berbeza. Contoh dia, outer membrane ini dia sangat highly permeable. So bila kita sebut highly permeable, bermaksud dia ini mampu untuk menerima banyak benda untuk masuk ke dalam kita punya mitokondria. Tetapi IM ni pula dia highly juga, tapi dia highly impermeable. Okey, so link reaction ini adalah salah satu proses di mana kita nak bawa apa yang dekat glycolysis ini. Glycolysis ini menghasilkan okey, yang kita panggil sebagai pyruvate. So pyruvate ini ada dua. Ada dua. Okey, so dia akan menggunakan transporters yang khusus untuk membawa kita punya pyruvate ini masuk ke dalam kita punya inner membrane of the mitochondria tu. Bukan inner membrane, ke dalam kita punya matrix. Okey, kat tengah ni adalah matrix. So Krebs cycle berlaku di mana? Di dalam matrix. Okey, jom kita tengok apakah proses-proses yang berlaku di dalam kita punya link reaction. Okey, link reaction ini terbahagi kepada 3 step yang utama. Step yang pertama sekali adalah decarboxylation. Okey, step yang pertama decarboxylation. Step yang kedua adalah oxidation, dan step ketiga adalah addition of COA. Okey, so apa yang berlaku dekat sini adalah kita punya pyruvate kita ini, berapa molekul dia? Pyruvate. Molekul of carbon dia ada 3 carbon, dan dia akan menjadi acetyl-CoA. Acetyl-CoA ini dia ada 2 carbon. Okey, so kita akan tengok satu-satu. Jom kita pakai pen color lain. Okey, so kalau kita nak tengok decarboxylation, so apa yang berlaku dengan decarboxylation ini? Apa yang berlaku adalah dia remove carbon dioxide. Decarboxylation bermaksud kita buang karbon. Okey, kita buang karbon. Pada masa yang sama juga, apa yang berlaku adalah dia undergo oxidation. So bila undergo oxidation, secara simpelnya adalah kita buang elektron. Okey, kita buang elektron, dan elektron ini mesti di-catch oleh something. Siapa nak catch, macam kita belajar semalam ataupun dalam video sebelum ini, adalah NAD plus, okey, ditukar menjadi NADH plus H+. Ini berlakunya proses oxidation. Okey, so bila dia jadi oxidation, pyruvate ni tadi dah jadi 2 carbon kan? Okey, so
dia jadi nama baru dia. Nama dia adalah acetate. Acetate. Okey. So di mana acetate ini dia akan bergabung dengan yang kita panggil sebagai coenzyme A. So addition of coenzyme A ni, apa yang berlaku adalah CoA ni dia akan attach dengan acetate kita. Okey. So kenapa? Sebab unstable bond that makes the acetate group very reactive to form acetyl-CoA. So acetate ni dia ada unstable bond. So di mana dia akan tambah dengan coenzyme A. Okey, coenzyme A di mana dia akan membentuk acetyl-CoA. So dua karbon. Okey, dalam proses ini jom kita rumuskan berapa banyak ATP yang terhasil. So ATP yang terhasil dalam proses ini, ada ATP tak? ATP saya dah pula tak ada. Okey, ATP tak ada. Lepas tu kita pergi kepada NADH. So kat sini, kalau saya tunjuk kat sini, dia ada NADH plus H+. Ada berapa? Ada satu kan? Sebab dia ada dua molekul. Ni pun ada dua molekul. Kita kena ingat dua molekul pada glycolysis. So dia ada dua. Okey. So carbon dioxide sebagai produk dia pun akan dikeluarkan 2. Okey, itu saja untuk linear reaction. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera.